Pasukin Ilocos Norte nakasagana matapoy iti anyaman didigra. Detalye ka natin na nakamat report. Inteman kini Idol Lawrence. Tutong Bagyo IFM News Special Coverage. Impasingked isang Gunyang Bayan member ken DRRM Committee Chairman Rodolfo Ian Benjamin G. Valdez II ang nakasagana dan kang runaan na ti LGU pasukin kadagiti didigra asumang bay iti pagilyan kuna ti SB member nga dati akdang datapno makapagsagana da kaskuman kadagiti trainings ken seminars ngayos uswat iti kada barangay imbatad na nga uray kadagiti pagadalan ket adadalan dadagiti ubing nga gisalbar kadagiti padada ken kastapay ang manarimaan ti training para kadagiti local responders mainay iti daytoy ket kinuna ti konsehal ang makipagpartisipar pa dagiti kami ti PNP, BFP, MDRRMO iti daytoy atap no amuda dagiti obraenda. Yes sir. As of now, we are waiting for the mandate again of the Office of the Civil Defense. Actually, in Pasukin, we conduct the NSED, the National Simultaneous Earthquake Drill quarterly, meaning we conduct it 4 times a year. In the past month, ang area natin ay doon sa mountainside naman. Hindi ko siya, pag sa mountainside kasi yung effect ng earthquake ay iba. We conducted it in San Juan Elementary School and we make sure that every time we conduct this NSED, we tap the local responders. That is very unique in Pasukin. Itatap natin yung local responders within the area. For example, in San Juan, we have tapped the barangay officials, yung mga barangay peacekeepers, BHW. So, it is community engagement as well. Not only doing our part in the elementary school, but also in the community. Kabayatan na ti pasukin ket maysa kadagiti beneficiaryo ti GOBAG and pa ti Provincial Government of Ilocos Norte. Inayon ti sa Gunyang Bayan member ako operasyon laengen dagiti umili iti kasapulan para iti IFM News. Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.